Saya dari 3B1 Teknik Mesin. Saya ini lagi di perusahaan PT Sahada dan ini adalah teknologi terkini yang telah dipakai oleh PT Sahada, yaitu CNC cutting mesin. Ini dengan saudara siapa? Nama saya Eka Pratama, saya sebagai operator CNC di sini. Ini bagaimana Mas pengoperasian alat ini? Jelaskan. Dan pertama dibuat ukurannya itu di sini dipastikan dulu, kita butuh gambarnya kayak gimana ukurannya, terus di sini dipilih itu. Setelah itu kita nyalakan. Oh, itu apinya diatur dulu ya Mas? Iya. Kalau ini kan itu ke dekatnya sama platnya, biar ditunjukkan. Oke. Ini kan jadi bagus ya Mas? Iya, ini kita lagi masak ini. Nah, ini udah selesai. Hasil si pemotongan tersebut ya Mas? Iya. Bedanya kalau motong manual itu gimana? Itu hasilnya lebih jelek, di sininya masih ada gigit-gigitnya kan. Kalau CNC itu udah bersih lurus gini. Jadi presisi gitu Iya. ya? Sangat membantu apa tidak Pak? Sangat membantu kan. Kalau ada apa copan ini sangat membantu. Lebih cepat? Iya, lebih cepat pengerjaannya pada bahan manual. Menurut Anda dengan mesin ini itu bagaimana perusahaan ini? Perusahaan ini memang mesin ini lebih maju karena lebih canggih Pak. Daripada dulu belum ada mesin ini, masih pakai bahan manual. Oh, gitu. Ya. Sejak tahun kapan Mas? Tahun 2015. Tahun 2015. Ya, ya, ya. Ini adalah hasilnya. Lebih sempurna, presisi, sesuai ukuran. Ya, terima kasih Mas Ya. atas kerjasamanya. Iya. Mohon maaf Iya, mengganggu. iya. Sama-sama Mas. Ya. Demikian saya ini teknologi masa kini tersebut, dan selanjutnya saya akan menanyakan pendapat kepala bengkel ini tentang mesin ini. Terima kasih. Saya mahasiswa dari Fakultas Teknik Mesin Universitas Sidoarjo. Saya akan menanyakan teknologi yang digunakan di perusahaan ini. Pertama, tolong perkenalkan Bapak ini namanya siapa dan sebagai apa di sini. Kenalkan dulu, nama saya Bapak Tomo.
Dan status saya di perusahaan ini kepala bengkel PT Sahada Engineering. Dan mengenai cutting yang Anda pertanyakan itu, Iya. kami menggunakan cutting CNC karena perbandingan antara cutting CNC dan cutting manual atau yang sering disebut blender potong itu perbedaannya sangat jauh. Satu, dari segi kecepatan itu minimal kalau kita pakai cutting manual itu bisa 3 kali lipat kalau kita menggunakan cutting CNC. Terus dari segi presisi atau bentuk, segala macam bentuk, contohnya seperti ini yang Anda bawa ini kita bisa gambar melalui komputer. Jadi segambar itu sesuai yang kita inginkan, sangat presisi, dan dari segi finishing sangat bagus, sangat mengurangi tenaga kerja, misalkan efisiensi, kecepatan, dan keakuratan. Begitulah penjelasan dari saya mengenai cutting board yang CNC itu. Berarti sangat bermanfaat sekali ya Pak. Sangat bermanfaat karena perbandingannya sangat banyak sekali. Kalau kita pakai manual itu kita harus mengukur sendiri, pakai kapur, pakai motong blender itu. Kalau pakai CNC presisi itu 99,9%, sangat presisi, bisa dibilang sangat presisi. Dan juga itu tergantung sama operator. Tapi kita punya operator yang sudah teruji dan sangat bagus. Terima kasih. Terima kasih atas waktu yang Bapak berikan. Saya mohon maaf bila mengganggu waktu Anda. Sekian wawancara saya dengan Bapak Tomo selaku Kepala Bengkel di PT Sahada Engineering ini. Pendapat dari Bapak Tomo selaku Kepala Bengkel PT Sahada Engineering, dan menurut saya sendiri teknologi yang ada di perusahaan ini cukuplah baik, yaitu CNC cutting tersebut menjadi teknologi masa kini. Menurut saya teknologi tersebut bisa mengembangkan perusahaan ini untuk kedepannya dan akan bermanfaat untuk memajukan perusahaan ini, dan intinya itu ya cukup baik untuk perusahaan ini. Ya, sekian pembahasan tentang teknologi masa kini dari saya, kurang lebihnya saya mohon maaf. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.